Baengh orn ndorm. Baengh orn fai mv baengh orn mbuo yaac daaih taux naaiv daaih. Naaiv deix ndau wuov nyei funx jienv gorngv baengh orn deix nyei fai baengh orn camv nyei. Mv hiuv duqv gorngv ih ndorm mbuo maaih jangx buatc maaih dauh youz yiem Redding Fu'wangc nyei dorn, ninh daaih zoux baeng yiem jienv maengx ndau wuov, zeiz lorqc, zeiz aqv, tov zuiz. Ndau wuov nyei, ninh duqv suiv faaux naaiv daaih zoux gong yiem ndau wuov zoux baeng nyei dorngx, yiem jienv maengx Puyallup. Maaih qangx nor ninh se daaih mangc mbuo. Mv baac ih ndorm a'hneiv duqv ndau wuov meih tengx jienv bienh ndau hoc camv nyei daaih bun fongc horc zoux yotv saauh liuz yaac aengx caux jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. A'hneiv duqv zipv meih oc. Nor se ndau wuov nyei, ninh nyei mbuox heuc Jim nor orqc. Nor ndau wuov tov souv jiez sin jiu-baang mienh muoz a'hneiv zipv oc. A'hneiv daaih mangc yie mbuo oc. Liuz yaac laengz zingh meih tengx jienv liuc leiz nyei gong weic zaangv baengh orn nyei jauv bun taux mbuo saengv zaangc caux guoqv zaangc nyei. Tov liuz naaic aengx maaih haaix dauh kaeqv mienh daaih caux mbuo zoux leiz-baaix ndorm nyei fai? Gorngv yie bungx ndortv haaix dauh nor tov mbuox oc. Longx hnyouv haic. Nor mbuo gapv hnyouv daux gaux weic ndau wuov koi leiz-baaix. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu ganh nyei qaqv beu yie mbuo. Ziouv Tin-Hungh ganh nyei za'eix tengx jienv yie mbuo yietc hnoi jiex yietc hnoi. Wuov norm leiz-baaix yaac duqv baengh orn nyei bieqc cuotv lorz nyanc lorz hopv taux ih hnoi daaih. Haih duqv taux naaiv Ziouv nyei singx dinc daaih juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh yaac laengz zingh haic Ziouv beu goux jienv yie mbuo jauv zaangc. Dongh maaih deix mv duqv jienv buoqc zaangc Ziouv nyei ih ndorm, tov Ziouv Tin-Hungh yaac beu goux yuonx jauv oc. Tengx jienv yie mbuo maaih yietc nyeic maaih baaix ceng baaix zaangc Ziouv Tin-Hungh, yiem yie mbuo juangc jienv baaux nyei nzung, caux yie mbuo juangc jienv muangx Ziouv nyei waac yiem Ziouv nyei Ging-Sou, duqv hinc cuotv bun yie mbuo zipv daaih nqaengc nyei, bun yie mbuo haih duqv daaih longc tiuv ceix zorc yie mbuo nyei ziangh maengc oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceng meih taaih meih. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn ndorm bun mbuo yietc zungv souv jiez sin daaih baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Bun mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo lomh nzoih baaux nzung ceng Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh ih ndorm bun mbuo duqv gapv jienv yiem ninh nyei singx dinc benx yietc norm sin, juangc jienv yietc zungv bun mbuo nyei sin qiex benx ndaam nyei qiex bun Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Lomh nzoih. jiex mingh mbuo oix baaux Ziouv Yesu za'gengh nzueic haic. Yiem naaiv lungh ndiev yietc zungv zeix daaih nyei ga'naaiv maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu. Zoux mbuo gapv hnyouv daux gaux fongc horc. Tin-dorngh Diex, Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv, ninh mbuo ceng meih taaih meih Ziouv nyei mbuox dingc jaaix jiex. Ziouv aac, ih zanc norm cunx mbuo fongc horc, laengz zingh haic Ziouv, bun yie mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz maaih gong wuov deix maaih gong zoux, mv maaih gong wuov deix maaih hungh jaa nyaanh tengx. Yie mbuo nyungc-nyungc yie mbuo qiemx zuqc nyei, yie mbuo duqv nzengc. Lai-hnaangx nyungc-nyungc lui-houx zuqv, yie mbuo gengh duqv longx haic Ziouv aac. Daaih norm cunx yie mbuo bun nzuonx, Ziouv aac, bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix a'hneiv nyei bun. Laengz zingh haic Ziouv. Ceng Ziouv Yesu hlo haic nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yie maiv mengh baeqc Tin-Hungh nyei za'eix. Yie kungx hiuv duqv yiem nyei mbiaauc maengx maaih dauh dongh yie nyei Njoux Ziouv. Yie haih kaux ninh nyei waac weic zien ziouc hiuv Yesu weic zuiz-mienh daic. Yiem yie nyei hnyouv yie qiemx zuqc ninh bieqc daaih zoux yie nyei Njoux Ziouv. Yesu leih nqoi ninh nyei singx dinc njiec taux baamh gen weic zuiz-mienh daic. Meih hnamv maiv tong naaiv deix sic fai? Gunv sienx kaux yie nyei Njoux Ziouv. Yie tov Njoux Ziouv yiem yie nyei hnyouv zoux nyungc-nyungc tengx yie sienx taux daauh. Buatc gong zoux ziangx ninh gengh a'hneiv, yie gengh hnamv yie nyei Njoux Ziouv. Ziangh seix jiex seix tengx yie hiuv duqv, laaix naaiv gorn-baengx yie maaih gorn-ndoqv. Ziangh jienv zoux yie nyei hungh wuov dauh daic mingh zoux yie nyei Njoux Ziouv. Yie maiv mengh baeqc yaac hiuv maiv nzengc Tin-Hungh daaih daaih nyei kuv za'eix. Yie kungx hiuv duqv yiem ninh mbiauz maengx maaih dauh dongh yie nyei Njoux Ziouv. Yie haih kaux ninh nyei waac weic zien, Ziouv hiuv Yesu weic zuiz-mienh daaih. Yiem yie nyei hnyouv yie qiemx zuqc ninh, bieqc daaih zoux yie nyei Njoux Ziouv. Yesu leih nqoi ninh nyei singx dinc njiec taux baamh gen weic zuiz-mienh daaih. Meih hnamv maiv tong naaiv deix sic fai? Gunv sienx kaux yie nyei Njoux Ziouv. Yie tov Njoux Ziouv yiem yie nyei hnyouv zoux nyungc-nyungc tengx yie sienx taux daauh. Buatc gong zoux ziangx ninh gengh a'hneiv, yie gengh hnamv yie nyei Njoux Ziouv. Ziangh seix jiex seix tengx yie hiuv duqv daaih naaiv gorn-baengx yie maaih gorn-ndoqv. Ziangh jienv zoux yie nyei hungh wuov dauh daaih mingh zoux yie nyei Njoux Ziouv. Yie maiv mengh baeqc yaac hiuv maiv nzengc Tin-Hungh daaih daaih nyei kuv za'eix. Yie kungx hiuv duqv yiem ninh mbiauz maengx maaih dauh dongh yie nyei Njoux Ziouv. Yie haih kaux ninh nyei waac weic zien, Ziouv hiuv Yesu weic zuiz-mienh daaih. Yiem yie nyei hnyouv yie qiemx zuqc ninh, bieqc daaih zoux yie nyei Njoux Ziouv. Yesu leih nqoi ninh nyei singx dinc njiec taux baamh gen weic zuiz-mienh daaih. Meih hnamv maiv tong naaiv deix sic fai? Gunv sienx kaux yie nyei Njoux Ziouv. Yie tov Njoux Ziouv yiem yie nyei hnyouv zoux nyungc-nyungc tengx yie sienx taux daauh. Buatc gong zoux ziangx ninh gengh a'hneiv, yie gengh hnamv yie nyei Njoux Ziouv. Ziangh seix jiex seix tengx yie hiuv duqv daaih naaiv gorn-baengx yie maaih gorn-ndoqv. Ziangh jienv zoux yie nyei hungh wuov dauh daaih mingh zoux yie nyei Njoux Ziouv. Mbuo jiez sin daaih faaux nqa'haav laai wuov diuh, wuov diuh nzung se naaic taux mbuo ganh, taux wuov hnoi mbuo mingh taux tin-dorngh, mbuo buangh Ziouv Yesu wuov, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haih gorngv bun mbuo, longx haic aqv, yie nyei ziepc zuoqv haic nyei bou. Ziouv Yesu haih gorngv joux waac bun mbuo nyei fai? Mbuo yiem ih zanc ziangh jienv nyei qangx mbuo duqv fu-sux Tin-Hungh nyei fai oc? Yie, mv diuh nzung ninh gorngv, yie zuqc buangh Tin-Hungh hungh buoz fai? Mv maaih haaix nyungc gorngv mbuo duqv zoux weic Tin-Hungh nyei buonc, Tin-Hungh nyei guoqv, Tin-Hungh nyei gong. Mbuo ih ndorm daaih zoux leiz-baaix nyei mienh maaih haaix dauh zuqc wingc jauv daaih fai? Maaih haaix dauh zuqc yangh jauv-ngau daaih leiz-baaix dorngh fai? Yangh jauv-zaqc oc, haaix dauh yaac oix yangh jauv-zaqc. Jiex daaih yie mbuo daaih maengc nor, ndau wuov nyei maaih diuh jouh nor, Janx oix yie mbuo wingc jauv, mv bun yangh ndau wuov jauv-zaqc daaih nor, ndau wuov lauh deix nyei, duqv daaih maengc mv baac nzuonx maengc nor mv duqv yangh jauv-zaqc, oix zuqc yangh jauv-wingc. Pou-tong mbuo baamh mienh mv maaih haaix dauh oix yangh jauv-wingc. Zeiz nyei haac. Pou-tong haaix dauh yaac oix yangh jauv-zaqc, mv maaih haaix dauh oix yangh jauv-ngau. Jauv-ngau maaih qangx ninh haih benx cuotv bun mbuo nyei. Jauv-ngau mv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx maaih qangx mbuo haih buangh. Nor ih ndorm nyei zunh doz waac dorh mbuo mangc taux buangh zuqc jauv-wingc fai when life takes a detour. Maaih qangx mbuo haih buangh zuqc hnangv nor. Buangh zuqc nyei ziangh hoc zoux bun mbuo haiz maiv mbienc, zoux bun mbuo haiz aqc, zoux bun mbuo haiz kouv. Maaih qangx nziex Tin-Hungh haih dorh mbuo yietc doic yietc doic nyei mienh jiu-baang haih yangh taux ndau wuov nyei jauv-wingc fai ndau wuov detour. Ninh mbuo maaih dorngx bun mbuo mbiuv jienv gorngv, o, mbuo yangh jauv-zaqc mv duqv, mbuo zuqc yangh jauv-wingc aqv. Weic wuov ndaangc maaih dorngx zoux bun mbuo maiv haih mingh, haih benx ndiangx mbaang daaih ndapv jienv jauv fai, haih benx wuov ndaangc nyei mbuo oix zuqc jiex nyei jouh ninh mbaang waaic mingh fai. Maaih camv nyungc benx cuotv dongh wuov zoux bun mbuo mangc jienv wuov ndau fatv gau, haih mingh dangh nor duqv mi'aqv. Mv baac mbuo mv haih duqv jiex liuz mbuo oix zuqc wingc jauv. Ih jaax hnoi mv gunv mbuo zoux duqv jouh ndongc haaix longx, maaih qangx jouh yaac haih mbaang. Jouh mbaang mingh mbuo yaac zuqc yangh jauv-wingc. Ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv wuov nyei West Seattle Bridge, dongh mingh wuov mba'hnoi ndortv wuov bung maengx nyei jouh, maaih dorngx waaic, ninh mbuo oix zuqc zorc, ninh mbuo guon jauv, zoux bun mienh gengh maiv mbienc yietc deix. Oix zuqc wingc jauv go gau, wingc ziex bung ziex bung nyei aengx zaeqv gauh la'nyauv oc. Mbuo yangh jauv-wingc naaic zoux cuotv camv nyungc la'nyauv haic bun mbuo. Pou-tong mbuo mienh gengh mv maaih haaix dauh oix ndau wuov wingc jauv. Wingc jauv ninh za'gengh aqc haic. Mv baac mbuo yaac maaih deix mienh ninh mbuo wingc jauv se longc duqv horpc za'eix ei jienv yietc nyeic wingc, ei jienv yietc nyeic ndau wuov mingh. Mv baac ih jaax hnoi maaih mienh ninh mbuo, maaih mienh maaih janx ninh mbuo wingc jauv, ninh mbuo dorh zinh nyaanh, ninh mbuo dorh ndau wuov nyei ganh nyungc za'eix benx ndau wuov ganh muangv nyei jauv fai politics nyei jauv daaih tengx ninh mbuo wingc jauv. Maaih mienh ninh mbuo buangh zuqc sic daaih maiv ei jienv yietc nyeic dorh nyaanh mingh nzuiz wuov dauh, nzuiz wuov dauh simv sic lorz haaix maaih camv nyungc. Hnangv nor se gorngv mbuo mangc taux ih jaax hnoi yiem seix zaangc, zuqc wingc jauv nyei jauv naaiv camv haic bun mbuo. Mv zeiz mbuo oix, mv baac maaih qangx mbuo haih buangh zuqc. Mv gunv mbuo buangh zuqc daaih, maaih deix mbuo daaih zuqc ei jienv wuov mingh. Nor dorh mbuo mangc deix ndau wuov jiez gorn nyei waac. Mbuo baamh mienh haaix dauh yaac oix yangh jauv-zaqc hnangv, mv maaih haaix dauh oix yangh jauv-ngau. Liuz mbuo yaac oix yangh jauv yuonh nyei, dongh wuov mv zuqc faaux jiex, mv zuqc njiec jiex camv, mv maaih kuotv, mv maaih kamx, mbuo yaac oix yangh hnangv nor. Mbuo koi cie gan jauv mingh, maaih qangx ninh mbuo maaih kuotv, mbuo buatc mbuo zungv wingc goiv, weic mbuo mv oix ndau wuov ndortv njiec norm kuotv. Maiv maaih ndau wuov nyei wingc jauv nyei haaix diuh jauv zoux bun mbuo gauh a'hneiv, weic zuqc ninh maaih mv mbienc zoux bun mbuo gauh aqc, longc ziangh hoc gauh lauh. Liuz wuov cingx daaih haih mingh duqv taux dongh wuov mbuo oix mingh nyei dorngx. Hnangv nor, pou-tong mienh wingc jauv se weic haaix nyungc? Pou-tong mbuo wingc jauv se weic haaix nyungc? Mbuo zuqc wingc jiex jauv nyei fai? Pou-tong mienh wingc jauv weic simv sic. Wuov ndaangc ninh maaih sic mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo mv haih baeng zaqc mingh mv duqv weic simv sic. Maaih deix weic simv mienh. Maaih deix weic simv mienh jauv zaqc nyei, mv baac weic wuov dauh lov yiem jienv wuov, ninh nyei gaengh ndaangc yiem jienv wuov, ninh nyei biauv yiem jienv wuov, Jauv zaqc nyei mv baac maiv yangh naaic oix zuqc wingc go nyei. Maaih nyei, mbuo mienh maaih deix juangc laangz, ndau wuov nyei maaih dorngx mv horpc doic daaih, henh gau jauv naaic mbuo mingh zaqc nyei mv baac mv nzunc caux dauh lov maiv horpc, caux deix mienh mv buonc mienh maiv horpc daaih maiv yangh aqv. Maiv gunv jauv ndongc haaix zaqc, ndongc haaix go yaac wingc. Maaih mienh daaih hnangv nor wingc, maaih janx yaac hnangv nor wingc. Ndau wuov nyei, yiem Meigaa deic-bung yaac maaih mienh hnangv nor wingc weic simv mienh. Maaih deix se mbuo simv jauv weic jauv mbaang, weic duih mbiungc daaih ndau wuov, loc guaatv liuz zoux bun jauv mbaang, zoux bun ndau wuov nyei jouh mbaang, zoux bun jouh dangx, maaih nyauv nyei jauv liuz bun mbuo oix zuqc wingc. Hnangv nor yie oix dorh mbuo mangc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh dauh baav mienh, laanh baav mienh, guanh baav mienh yangh jauv-wingc. Mbuo oix mangc deix taux mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv maaih deix oix zuqc yangh jauv-wingc. Tengx setv mueiz daaih aqv, duqv gauh longx. Tin-Hungh dorh mbuo yangh jauv-wingc, setv mueiz daaih bun mbuo duqv gauh longx. Da'yietv norm yietc nyeic fai fangx zeiv bun mbuo duqv hiuv se, Tin-Hungh dorh mbuo wingc jauv weic oix bun diuh diuc cuotv daaih doix Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh maaih ziangx za'eix bun taux ninh nyei baeqc fingx. Tin-Hungh maaih ziangx za'eix bun taux ninh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh maaih ziangx za'eix bun taux mbuo mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv. Maaih deix mbuo zuqc yangh jauv-wingc, maaih deix mbuo mv zuqc yangh jauv-wingc. Mv baac mbuo mangc Mose. Mose zuqc yangh jauv-wingc ndongc haaix lauh? 40 hnyangx. Se gorngv mbuo mangc yiem Saauv Mienh 32 wuov mbuo buatc taux Mose oix zuqc dorh jienv I^saa^laa^en Mienh yangh jauv-wingc 40 hnyangx, dongh Tin-Hungh laengz bun ninh mbuo wuov nzong ndau wuov, zien-zien naaic mv zuqc mingh ndongc naaic go taux mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh dorh ninh mbuo wingc jauv, gengh wingc go gau, wingc yangh liuz 40 hnyangx cingx daaih duqv bun ninh mbuo bieqc mingh nzipc dongh wuov Tin-Hungh laengz bun nyei wuov norm ndau-touv. Weic haaix diuc? Da'yietv, Tin-Hungh buatc I^saa^laa^en Mienh benx hnyouv ngaengc haic wuov fingx, duqv Tin-Hungh hnamv camv jiex wuov fingx, mv baac benx hnyouv ngaengc jiex, aqc duqv dorh jiex wuov fingx. Liuz aeqv, ninh oix jiez gorn ceix Mose, oix bun Mose benx yietc dauh bieiv dorh I^saa^laa^en Mienh. Mv baac Mose norm ziangh hoc naaic ninh corc zeiz maiv gaengh hlo benx domh mienh. Maaih deix hnyangx-jeiv, mv baac ninh nyei eix leiz fiem-fingx corc maiv gaengh hlo gaux benx bieiv, dongh wuov haih dorh duqv mbu'naaic zong nyei mienh. Liuz aeqv, Mose ganh yaac maaih ga'qiex. Ninh ganh yaac maaih ga'qiex. Se gorngv mbuo mangc dongh ninh faix, dongh ndau wuov ninh kouv hoqc hlo nyei ziangh hoc nor, ninh jiez gorn hnamv taux ndau wuov nyei ninh mbuo wuov fingx mienh. Mose maaih hnyouv hnamv taux I^saa^laa^en Mienh. Liuz aeqv, ninh buatc dauh ndau wuov nyei I^saa^laa^en Mienh caux I^yipv Janx mborqv jaax. Liuz aeqv, ninh mingh, ninh yaac henv, Mose yietc dauh lov henv haic nyei, mingh taux mingh zorqv wuov dauh I^yipv Janx ndau wuov nyei mborqv daic mingh. Naaic benx ga'qiex, zorqv ninh mborqv suei mingh duqv mi'aqv, mv duqv mborqv ninh daic. Mv baac Mose ga'qiex beqv daaih ziex dueiv ziex nzuei, maiv hiuv duqv ninh hnangv nor zoux lorqc. Mv baac ninh zorqv dauh lov mborqv daic mi'aqv. Mborqv hingh ninh se duqv, mv baac ninh zorqv mborqv daic mingh. Tin-Hungh buatc Mose mv dauh lov naaiv henv nyei, ga'qiex beqv daaih nor, ninh ga'qiex butv nor, ninh gengh haih zoux cuotv waaic nyei sic. Hnangv naaic mbuo buatc Mose qiemx zuqc Tin-Hungh longc ziangh hoc mbenc ninh benx yietc dauh bieiv, benx yietc dauh dongh Tin-Hungh haih longc nyei bieiv. Liuz ninh oix zuqc yangh jauv-wingc lauh gau cingx daaih haih ndau wuov duqv Tin-Hungh ceix ninh faaux. Jiex mingh mbuo aengx buatc Mose ga'qiex beqv nyei jauv. Yiem ndau wuov Saauv Mienh 20 zaang da'8 mingh taux 11 yiemc, dongh ninh dorh jienv I^saa^laa^en Mienh mingh gau, ninh mbuo yaac saeng-kuv camv, ndau wuov nyei mienh maanh yaac camv, wuom mv maiv gaux ninh mbuo hopv. Liuz aeqv, mienh baeqc fingx mienh ngopv Mose, longc qaqv ngopv Mose, guaix Mose, oix dorh la'bieiv zong ninh. Mose gengh ndau wuov norm ziangh hoc naaic nziaamv mbueiz aqv. Dorh duqv ninh mbuo ndongc naaiv nyei kouv. Mv nzunc naaiv ndau wuov nyei mv maaih wuom hopv daaih, mv lorz Tin-Hungh aqv, qaqv daaih hemx yie, qaqv daaih ngopv yie, ngopv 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 Mose, ngopv gau Mose mouz ndau kaux aqv. Liuz Mose mingh mbuox Tin-Hungh. Tin-Hungh mbuox ninh nyei waac, Tin-Hungh mbuox Mose gorngv, Hnangv naaic nor, meih mingh mbuox norm la'bieiv, heuc la'bieiv ndo wuov nyei koi nqoi mbeux bun wuom cuotv bun baeqc fingx mienh hopv. Ninh duqv Tin-Hungh nyei waac daaih, ninh maiv ei jienv wuov zoux, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh ba'laqc ngopv ninh camv cuotv mingh, ninh mbuo zungv mbenc jienv oix zorqv ninh nyei maengc. Ninh qiex jiez daaih, dongh Tin-Hungh bun ninh maaih wuov diuh biaav-mbiaac wuov. Ninh horpc zuqc mbuox la'bieiv, La'bieiv aac, nqoi daaih bun wuom cuotv, mbeux cuotv daaih bun yie mbuo hopv. Ninh dorng jienv Tin-Hungh, dorng jienv mienh camv zorqv biaav-mbiaac mborqv norm la'bieiv, kingv norm la'bieiv. Mv daan mborqv yietc nzunc hnangv, corc aengx mborqv liuz i nzunc, la'bieiv cingx daaih mbeux wuom baetv cuotv daaih. Ninh horpc zuqc ndo wuov nyei mbuox I^saa^laa^en Mienh, Meih mbuo hnyouv ngaengc haic, mv baac Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Liuz ninh longc baeqc waac, Tin-Hungh heuc ninh longc baeqc waac mbuox la'bieiv, la'bieiv ziouc mbeux wuom cuotv aqv. Mv baac ninh, mbuo buatc ninh maaih ga'qiex nyei. Ninh nyei ga'qiex corc beqv nyei yiem naaiv. Yiem Ging-Sou maaih ziex dauh dongh wuov longc ga'qiex mv horpc nyei mienh, haih zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo yiem camv nyungc camv norm dorngx. Yiem seix zaangc yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo longc dorngc ga'qiex, mbuo nyei ga'qiex yaac haih ndo wuov zoux bun mbuo ndortv camv nyungc nyei, ndortv hmien mueic, ndortv mienh ndo wuov mv zieqv mbuo, ndortv mienh mv taaih mbuo yaac maaih nyei. Mv baac mv norm qangx mbuo buatc Mose ga'qiex beqv daaih mborqv daic dauh I^yipv Janx. Da'nyeic daaih dorng jienv Tin-Hungh longc biaav-mbiaac mborqv la'bieiv bun wuom mbeux cuotv. Hnangv nor Tin-Hungh buatc Mose oix zuqc longc ziangh hoc zorc ninh, oix zuqc longc ziangh hoc ceix ninh. Da'yietv norm nyungc zeiv dongh naaic. Da'nyeic norm nyungc zeiv mbuo mangc taux Apc^laa^ham. Apc^laa^ham zuqc yangh jauv-wingc 25 hnyangx. Ninh oix zuqc wingc jauv 25 hnyangx ndaangc ninh duqv zipv fai duqv nzipc dongh wuov Tin-Hungh laengz bun ninh oix maaih nyei nzipc torngx. Tin-Hungh laengz waac bun Apc^laa^ham. Mv gunv ninh hnyangx-jeiv aav lamh deix duqv 100 hnyangx, 99 lengh aav lamh deix duqv 100 hnyangx aqv. Ninh auv duqv 90 hnyangx aqv. Ndo wuov nyei norm ziangh hoc maiv haih maaih gu'nguaaz, maaih gu'nguaaz nyei ziangh hoc jiex mi'aqv. Ndo wuov m'sieqv dorn nyei saeng-yungz jiex ziangh hoc mingh lauh haic aqv. M'jangc dorn yaac ndo wuov nyei taux naaic yaac maiv haih maaih gu'nguaaz, mv baac ninh siou jienv Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac. Setv mueiz daaih ninh zuov 25 hnyangx, Tin-Hungh dorh ninh wingc jauv mingh jiex kang jiex kang nyei. Setv mueiz daaih ninh ziouc duqv zipv duqv nzipc Tin-Hungh laengz bun nyei buonc. Da'nyeic norm nyungc zeiv. Liuz da'faam norm nyungc zeiv maaih camv nyei, mv baac yie dorh mbuo mangc buo norm domh nyungc zeiv duqv. Gorngv saauv duqv nzengc nor mbuo ziangh hoc mv gaux mbuo longc. Da'faam norm nyungc zeiv oix zuqc yangh jauv-wingc. Yosepv. Yosepv oix zuqc yangh jauv-wingc 13 hnyangx. Mbuo mangc yiem Tin Deic Douh 37 zaang, mbuo mangc yiem naaic jiez gorn mingh. Yosepv oix zuqc yangh jauv-wingc 13 hnyangx. Mv gunv ninh yangh jauv-wingc 13 hnyangx ndongc naaic aqc bun ninh, mv baac setv mueiz daaih ninh maiv guaix ndo wuov nyei Tin-Hungh, ninh yaac maiv guaix dongh zoux doqc zoux cunv bun ninh nyei juangc die, juangc maa, juangc nziaamv-saqv nyei muoz-doic fai ninh nyei gorx. Longc jienv nyei dorngx bun mbuo zuotc yiem naaiv oc. Tin-Hungh dorh mbuo wingc jauv se weic zorng-mbenc mbuo nyei maengc daaih puix duqv ninh nyei za'eix. Tin-Hungh dorh mbuo yangh jauv-wingc. Zeiz nyei, mbuo yangh nyei ziangh hoc mbuo haiz kouv, mbuo haiz youx, mbuo haiz naaiv noic mv duqv taux dorngx, haiz oix jaiv ga'naaiv buix njiec, weic zuqc wingc jauv go haic. Mv baac Tin-Hungh heuc mbuo diev jienv, diev jienv, diev jienv, weic ninh oix dorh mbuo taux nyei dorngx naaic bun mbuo duqv gauh longx. Bun mbuo hnamv deix taux hitv deix dangh zunh box nyei ziangh hoc yie oix gorngv taux mbuo zimh lorz fin-saeng. Mbuo lorz fin-saeng daaih lauh aqv. Liuz aeqv, yie oix dorh mbuo mangc taux mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang yiem Meiv Guoqv deic-bung, nziex mbuo haih buangh jienv fai, mbuo haih mingh jienv fai, mbuo haih yiem jienv Tin-Hungh dorh mbuo wingc qangx fai yangh jauv-wingc nyei ziangh hoc bun mbuo. Hnangv naaic Tin-Hungh nyei za'eix dorh mbuo yangh jauv-wingc, mv gunv oix zuqc wingc ndongc haaix lauh, wingc ndongc haaix go, setv mueiz oix bun mbuo duqv gauh longx jiex mbuo jiez gorn wuov. Maaih deix oix zuqc longc ziangh hoc zorc mbuo nyei ga'qiex. Maaih deix oix zuqc longc ziangh hoc zorc mbuo nyei fiem-fingx. Maaih deix oix zuqc longc ziangh hoc zorc bun mbuo haih hlo benx domh mienh. Maaih deix oix zuqc longc ziangh hoc ceix mbuo nyei sienx fim henv daaih bun mbuo haih sienx duqv wuonv, kaux duqv wuonv Tin-Hungh. Da'nyeic norm fangx zeiv gorngv taux yangh jauv-wingc. Tin-Hungh dorh mbuo wingc jauv weic bun mbuo duqv gauh longx yiem wuov ndaangc hingv. Tin-Hungh mbenc nyei gong mbenc longx yiem wuov ndaangc hingv. Jiex daaih nyei se benx mbuo zuotc hoqc hiuv, mv baac Tin-Hungh se benx oix dorh mbuo mingh wuov ndaangc nyei Tin-Hungh, mv zeiz dorh mbuo hluotv nqaang nzuonx nqaang nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh kungx mbenc longx nyei jauv, longx nyei jauv bun mbuo yiem wuov ndaangc. Gauh camv nor mbuo zipv maiv duqv dongh Tin-Hungh dorh mbuo yangh jauv-wingc nyei ziangh hoc. Gauh camv mbuo mv maaih noic. Mbuo baamh mienh gengh mv maaih noic. Gorngv taux noic nyei jauv, yie yietc dauh gengh qiemx zuqc camv haic. Mbuo maiv maaih noic. Mbuo haiz oix duqv siepv. Mbuo haiz oix duqv hungh hec. Nyungc zeiv Tin-Hungh biux mengh taux Yosepv yiem wuov ndaangc hingv nyei jauv bun ninh. Mbuo dorh ndau wuov Yosepv nyei maengc daaih zuotc diqv dien, mbuo mv haih gorngv muonc. Mv baac mangc taux Tin-Hungh dorh Mose yangh jauv-wingc liuz aeqv, setv mueiz daaih mv daan bun ninh duqv longx hnangv, mv baac Tin-Hungh haih longc ninh duqv longx nyei jauv yiem ndongc haaix jangv. Tin-Hungh bun mbeix ndau wuov nyei Yosepv. Tin-Hungh oix bun Yosepv hiuv duqv gorngv, Tin-Hungh oix dorh ninh mingh wuov ndaangc longx nyei jauv, mv baac yiem ndorm jauv ninh oix zuqc yangh jauv-wingc. Tin-Hungh biux mengh taux wuov ndaangc nyei sic bun ninh, bun ninh mbeix buatc i norm mbeix. Mbuo mangc, Yosepv benx yietc dauh dongh wuov hnyouv liangv, nzuih siepv. Yosepv benx yietc dauh hnyouv liangv nzuih siepv nyei mienh. Maaih haaix nyungc jienv naaic ninh maiv haih gem yiem hnyouv mv duqv. Haiz jienv nyei jauv ninh oix zuqc gaanv jienv gorngv cuotv daaih. Hnangv dauh baav mbuo nor, dauh baav mbuo, mbuo mienh yiem seix zaangc gengh ndau wuov nyei, maaih diqv dien hnyouv yiem hnyouv yaac siou maiv jienv, oix zuqc gaanv jienv gorngv cuotv daaih bun mienh haiz liuz mbuo cingx daaih kuh yiem hnyouv. Mv duqv maaih qangx gorngv bun mienh haiz nor, mbuo haiz siou maiv jienv, haiz maiv kuh yiem hnyouv, haiz gox jienv baqv jienv mbuo. Yosepv benx yietc dauh naaic nyungc mienh. Maaih haaix nyungc ndau wuov good news fai longx nyei fienx fai jienv nyei jauv nor, ninh maiv haih siou maiv jienv loh. Tin-Hungh bun ninh ndau wuov mbeix buatc i norm mbeix. Maaih norm mbeix ndau wuov nyei gorngv ninh oix maaih lingc gunv ninh nyei muoz-doic gorx. Yie maaih i dauh youz, Loz caux Saan. Dongh zinh ndaangc nyei ziangh hoc mv gaengh hiuv Ging-Sou nyei ziangh hoc fai mv gunv yie zanc hiuv duqv Ging-Sou nyei ziangh hoc, gorngv ndau wuov yie nyei youz Loz fai Saan daaih mbuox yie gorngv, Gu'nyuoz aah, meih oix zuqc muangx yie gunv meih, meih oix zuqc ndau wuov ei nzengc yie mbuox meih nyei waac. Se gorngv yie nyei youz hnangv nor daaih mbuox yie nor, yie mv baac hnamv daaih ndau wuov zipv maiv duqv, weic zuqc yie benx jienv domh gorx, meih hnangv nor gorngv duqv laeh. Jiex ba'ngaengv, ndau wuov nyei, mbuo loz-hnoi ba'ngaengv mbienc gau. Maiv haih. Yosepv ninh maiv jangx taux naaic. Tin-Hungh box mbeix ninh longx gau nyei jauv wuov ndaangc maengx aqv, ninh nyie daaih mingh gorngv nzengc mbuox ninh gorx mbuo loh. Mingh gorngv nzengc bun ninh gorx mbuo, ninh gorx mbuo hnangv nor, meih dauh ga'naaiv nor, ndau wuov gorngv yie mbuo oix zuqc baaix meih, oix zuqc ndau wuov buoqc zaangc meih, oix zuqc zoux ndau ei meih nyei waac, ninh mbuo qiex jiez ninh aqv. Da'yietv ninh mbuo zungv buatc ninh nyei die, I^sakc, hnamv Yosepv gauh camv. Lunh lui ninh mbuo nyei naaic pou-tong nyei lui hnangv, mv yaauc. Yosepv nyei nzueic gau, yaauc gau, yaac aengx longc ndie-jaaix, aengx zoux daaih aengx lui-ndaauv, zuqv jienv naaic gengh nzueic gau. Zungv buatc die, meih zungv mingh nduov die hnamv meih ndongc naaic camv mi'aqv. Mv nzunc aengx daaih gorngv mbuox yie mbuo mbeix mbeix gorngv ndau wuov nyei dingc hnoi yie mbuo zuqc zoux meih nyei bou, zoux meih nyei nouh. Ninh gorx mbuo daaih qiex jiez gau ninh oix daic aqv. Ndau wuov Ging-Sou gorngv qiex jiez gau oix daic naaiv, yie benx mienh nyei waac yie ganh gorngv hnangv oc. Mv baac haaix dauh qiex jiez daaih oix daic lorqc. Ninh qiex jiez dingc aqv. Maaih mienh gorngv qiex jiez sunv nyungc wuov. Ninh gengh qiex jiez haic aqv. Ninh mbuo ndau wuov maiv a'hneiv ninh yietc deix nyungc. Mv daan naaic hnangv, mbuo mangc oc, Yosepv gengh nzuih siepv dingc aqv, hnyouv liangv nzuih siepv. Ninh aengx mbuox ninh die ninh maa, Die aac, maa, Tin-Hungh aengx bun yie mbeix buatc gorngv die mbuo maa mbuo oix zuqc fu-sux yie. Zoux bun ninh nyei die m'nqorngv sietv nzengc, ndau wuov gox nzengc aqv oc, m'nqorngv sietv nzengc gorngv, Meih dauh fu'jueiv nyei, meih nyei lui naaic yie lunh bun meih zuqv, meih nyei hnaangx naaic yie mbenc bun meih nyanc. Gorngv se maaih norm hnoi yie oix zuqc ndau wuov fu-sux meih. Zoux bun ninh domh mienh yaac hnangv janx waac gorngv ngong nzengc, confuse nzengc, maiv mengh baeqc nzengc taux ndau wuov mv deix jauv. Mv gunv hnangv nor, mbuo mangc maaih longx haic nyei jauv benx cuotv. Yosepv benx hnyouv liangv nyei mienh caux nzuih siepv nyei mienh. Mbuo mv zeiz dauh dauh oix hnangv nor. Maaih dauh baav mienh naaic ninh ganh maiv haih siou mv jienv. Maaih jienv nyei waac, jienv nyei jauv naaic ninh ganh maiv haih siou mv jienv. Siou jienv yiem hnyouv naaic gox jienv ninh, baqv jienv ninh, benx yietc nyungc qiex, benx yietc nyungc qiex cui jienv bun ninh haiz oix zuqc gorngv cuotv mingh liuz aqv, hnyouv cingx daaih fong dangh sienc dangh. Dauh baav mienh ninh daaih ndau wuov nyei maaih naaiv nyungc eix leiz fiem-fingx. Weic ninh gorngv cuotv nyei mbeix bun ninh nyei muoz-doic domh mienh liuz aqv, jiez gorn ging borqc nyei jauv bieqc aqv. Jiez gorn ging borqc nyei jauv benx cuotv bun ninh nyei maengc. Setv mueiz daaih koi qangx bun ninh duqv hoqc hiuv camv nyei. Ninh nyei gorx mbuo dorh ninh mbenc hnyouv daaih oix daix ninh nyei youz. Mv baac Tin-Hungh liouh jienv. Tin-Hungh liouh jienv bun yietc dauh ninh nyei muoz-doic, mv gunv wuov deix gengh mbenc hnyouv daaih oix daix ninh haic aqv, dingc ziangx hnyouv hnangv haaix nor daix ninh, daav ziangx za'eix aqv. Mv baac ninh maaih dauh gorx nor, Tin-Hungh aengx bun yietc dauh gorx mingh siex jienv nyaangc jienv, mv bun ninh nyei ndau wuov qiex jiez haic wuov deix domh gorx zorqv ninh nyei maengc. Setv mueiz daaih oc, mbuo hiuv duqv gorngv dorh ninh mingh zoi njiec yietc norm wuom-kuotv. Kaux bangc Tin-Hungh bun norm wuom-kuotv wuom nqaai mingh, mv maaih wuom, zorqv ninh youz ndoh jienv, bungx ndortv zoi ndiev wuom-kuotv gu'nyuoz mingh. Gorngv maaih wuom nor, kouv mi'aqv. Ninh daaih daic mv maaih maengc ziangh aqv. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv aengx bun norm wuom-kuotv wuom nqaai mingh, ninh mv zuqc wuom gunx daic ninh. Setv mueiz daaih zuqc maaic benx nouh, benx yietc dauh nouh, benx ndau wuov I^yipv Janx nyei nouh. Liuz wuov bun ninh mingh benx nouh lauh nyei, cingx daaih ndaangc ninh haih duqv bieqc yietc dauh domh jien nyei biauv, yietc dauh ndau wuov hungh diex nyei biauv, bun ninh duqv hoqc hiuv taux I^yipv Janx nyei douh zong, bun ninh duqv bieqc mingh hoqc taux zong-zei, bun ninh duqv hiuv taux leiz-fingx, bun ninh mingh hoqc waac, bun ninh hoqc taux ziex nyungc jauv-louc, weic mbenc ninh, ceix ninh. Zien zien pou-tong nor, meih oix zuqc bieqc horqc dorngh mingh lauh nyei cingx daaih haih hoqc duqv dongh wuov Yosepv duqv hoqc nyei. Mv baac Yosepv ziouc naaic baeqc duqv hoqc bieqc mingh, yiem jienv, mangc jienv, hoqc hiuv jienv mingh, bun Yosepv yietc dauh guai nyei mienh, cuotv za'eix longx haic nyei mienh. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ninh aengx zuqc kouv nyei oc, yiem jienv wuov gu'nyuoz, aengx zuqc ndau wuov nyei Bo^ti^faa nyei auv gox jaa-sic hoic ninh. Naaiv yaac benx yietc norm dorngx Tin-Hungh hnangv ndau wuov Meiv-Guoqv nyei waac gorngv shape Yosepv nyei characters, njaaux mbuo camv nyei. Yiem naaiv mbuo buatc taux Yosepv nyei maengc. Ninh mingh buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, lengc jeiv nyei m'sieqv dorn, zuqc seix hnyouv nyei jauv, hnangv haaix nor haih borngz duqv hingh, hnangv haaix nor haih simv duqv hingh. Se gorngv mbuo buangh zuqc ndau wuov m'sieqv dorn seix hnyouv nyei sic, mbuo hnangv haaix nor haih simv duqv hingh naaiv nyungc zuiz? Tin-Hungh bun Yosepv buangh, ih zanc aengx njaaux taux mbuo, fingv taux mbuo. Liuz yaac bun Yosepv wuonv hnyouv zaangv ganh cing-nzengc. Hnangv nor Tin-Hungh dorh Yosepv yietc kang jiex yietc kang, yietc bouc jiex yietc bouc. Ninh buangh zuqc nyei jauv gengh kouv gau, hniev gau, aqc gau, oix zuqc mingh wuonx loh, mv zoux dorngc haaix nyungc, mv baac zuqc ndau wuov nyei mbuo nyei Ziouv nyei auv gox mbuo weic mbuo maiv caux ninh bueix, liuz aeqv, ninh gox jaa-sic daaih hoic Yosepv oix zuqc mingh wuonx jienv loh. Mbuo yaac buatc Tin-Hungh dorh jauv ninh, Tin-Hungh yuonx jauv ninh. Tin-Hungh dorh jauv nyei mienh, Tin-Hungh mv bungx guangc haaix dauh. Naaiv benx yietc nyungc mbuo zuotc. Tin-Hungh dorh jauv wingc jauv nyei mienh, Tin-Hungh mv bungx guangc mbuo. Da'faanh mbuo mv dungx bungx ndortv Tin-Hungh, mbuo mv dungx bungx guangc Tin-Hungh. Mbuo duqv hoqc hiuv yiem naaiv nyei jauv se fai longc jienv fai ninh nyei forv-zeih. Mbuo yietc laanh mienh yangh nyei jauv-wingc se maiv fih hnangv. Tin-Hungh dorh meih yangh nyei jauv-wingc caux yie nyei jauv-wingc yaac mv fih hnangv. Yie jangx taux yie ganh nyei maengc. Wuov zanc yie mbuo yiem Taiv deic ndortv njiec naaiv Seattle. Ndortv njiec Seattle yiem ถนน 21, Yesler. Maaih mienh hiuv duqv nyei caux juangc apartment yiem jiex nyei oc. Yiem 21 caux Yesler. Zoux zoux jiex jauv nor, yie dorh yiem sieqv dorn mingh mangc taux zinh ndaangc yiem jiex nyei dorngx. Yiem jienv naaic liuz aeqv, nzaangc mv hiuv, waac mv hiuv, yietc nyungc yaac mv bei. Ndau wuov nyei gengh haiz kouv gau aqc gau. Ndau wuov nyei kungx nduqc norm lui-houx laanh yie hiuv duqv. Norm ziangh hoc naaic, hnangv maaih deix nziex hiuv mv bei, maaih nduqc norm lui-houx laanh yie hiuv duqv aqv. Ndiev maengx Goodwill wuov. Yie mbuo nyei lui-houx daaih mingh naaic Goodwill maaiz hnangv. Maiv hiuv duqv ganh norm dorngx. Hiuv duqv yaac maiv maaih nyaanh, maiv haih mingh longc haaix nyungc. Yie mbuo dorng jaa nyei ziangh hoc yie caux mingh Goodwill maaiz duqv deix lui daaih, ndau wuov benx deix hnangv jacket nor, mv duqv guangc haaix nyungc. Mingh maaiz naaic daaih dorng jaa hnoi zuqv naaic, gu'nyuoz zuqv deix vest, yaac mingh yiem Goodwill maaiz daaih. Maiv duqv maaiz haaix nyungc name brand yiem haaix norm dorngx daaih. Maiv duqv hnangv ih jaax nyei fu'jueiv maaiz lui-houx jaaix jaaix nyei. Wuov norm ziangh hoc naaic, mbuo daaih mingh duqv taux Goodwill hnangv, corc yangh jauv go deix nyei. Daaih haih maaiz duqv Goodwill nyei lui-houx hnangv. Wuov norm ziangh hoc yaac zanc deix nyei oc, hnamv daaih mv ndongc haaix jaaix, ih zanc haaix jaaix camv. Liuz aeqv, yie oix zuqc biaux cuotv naaiv Seattle weic mv maaih zinh nyaanh. Yie nyei ong-zeiv ninh mv haih gorngv waac daaih mingh tengx Janx japv miev, yaac ndau wuov zornc mv duqv zinh nyaanh gaux bun biauv-jaax. Hungh jaa nyei nyaanh nzengc mi'aqv. Yie mbuo maaih juqv siec hmuangv yiem yietc norm apartment yietc qongx bueix hnangv, yietc norm horngc bueix. Gaax yie mbuo nyei die nyei maa, Loz Sinx, Saan Sinx, Naix Sinx, yie juqv dauh domh mienh bueix yietc horngc apartment hnangv. Nqa'haav dorng jaa daaih dorh nyei auv nzuonx daaih, siec dauh domh mienh bueix yietc horngc biauv hnangv, yietc qongx biauv hnangv. Ceng dangx hepc gau, se gorngv yie nyei maa zouv lai-hnaangx nor, gorngv fuqv yaac maiv haih bieqc. Gorngv fuqv bieqc mingh nor, nyei maa yaac maiv haih bieqc. Fai camv dauh bieqc zungv maiv maaih dorngx nzuonx sin. Yiem maiv duqv, maiv haih yiem aqv. Ndau wuov janx-church tengx bun biauv-jaax i ziex hnyangx liuz, i ziex hlaax liuz aqv, nzengc mi'aqv. Oix zuqc biaux njiec California mingh ziouc hungh jaa nyei nyaanh, norm ziangh hoc mbuo heuc welfare. Ih zanc mbuo gorngv taux welfare nor, maaih deix haiz nyaiv haic, mv oix zipv norm mbuox. Mv baac yie mbuox Janx gorngv, very proud welfare recipient. Njoux yie nyei maengc, njoux mbuo nyei maengc, bun mbuo yiem naaic cuotv daaih. Oix zuqc wingc jauv cuotv ndiev California yiem 17, 18 hnyangx. Ndau wuov nyei aengx wingc da'nqaang taux Seattle daaih. Yie jangx taux yie ganh nyei maengc, yie baac zuqc yangh jauv-wingc camv deix nyei, ziouc daaih aengx da'nqaang taux naaiv daaih. Mv gunv hnangv haaix nor, yie yiem jauv-wingc nyei ziangh hoc gengh kouv haic, gengh aqc haic. Yiem yangh jauv-wingc nyei ziangh hoc gengh haiz mapv maengh mapv hmuangx ziex nzunc, haiz hnangv jaax mbuo nyei maengc mv maaih yietc nyungc jaax-zinh aqv. Mbuo haiz hnangv jaax ndau wuov nyei mv dungx yiem lauh ndaauv norm seix zaangc gauh longx nor, dongh yie yangh jauv-wingc nyei ziangh hoc gengh hnangv nor kouv. Mv baac setv mueiz daaih mbuo buatc dongh Tin-Hungh dorh yangh jauv-wingc nyei mienh, mbuo mv guangc Tin-Hungh, Tin-Hungh mv guangc mbuo yietc dauh. Naaiv se benx yietc nyungc hoqc hiuv. Da'faam norm fangx zeiv se wingc jauv nyei ziangh hoc oix zuqc diev kouv ndaangc cingx duqv longx faaux. Hnangv jangx yie gorngv nor, mbuo wingc jauv nyei ziangh hoc oix zuqc diev kouv ndaangc cingx daaih duqv longx faaux. Mv maaih haaix dauh mbuo mv zuqc diev nor, mbuo haih duqv longx naaic ninh aqc duqv maaih nyei. Mbuo butv baengc daaih, buoz nauv, zaux nauv, mbungv nauv fai haaix norm dorngx waaic, mbuo zuqc diev mun diev kouv ndaangc cingx daaih duqv longx daaih. Yiem mbuo jiu-baang mbuo buatc maaih ziex dauh hnangv nor zuqc diev. Ndau wuov nyei, yiem jienv mbuo nyei m'zing ndaangc zuqc diev, yietc dauh kouv haic se mbuo buatc fu zanx oc. O, yie hnamv daaih, yie mv maaih meih nyei banh zeic aqv, Steve aac. Yie gengh mv maaih meih nyei ngaih touh, mv baac Tin-Hungh bun meih oix zuqc wingc douc nor, se aengx duqv longx faaux. Mv gunv hnangv nor, meih nyei sienx fim gauh henv faaux, zoux bun mbuo nyei jiu-baang buatc Tin-Hungh nyei qaqv. Tin-Hungh dorh mbuo yangh jauv-wingc, mienh muoz-doic, maaih qangx maiv kuh yiem yietc deix. Maaih deix mbuo dorng jaa nyei jauv, zoux bun mbuo aqc, zoux bun mbuo kouv. Mv baac Tin-Hungh dorh mbuo yangh nyei jauv-wingc fai mbuo ganh buangh zuqc nyei jauv-wingc, bangc kaux wuonv Tin-Hungh, Tin-Hungh mv bungx ndortv. Yiem naaiv mbuo buatc taux ndau wuov nyei nyungc zeiv, mbuo zuqc diev kouv ndaangc cingx daaih duqv longx. Mbuo mangc taux Yosepv nyei maengc. Yosepv zuqc ninh nyei gorx mbuo nzorng ninh, zoux doqc hoic ninh, weic ninh gorngv se ninh mbuo oix zuqc fu-sux ninh, dongh mv norm dorngx zoux bun ninh mbuo muoz-doic diev mv duqv, zipv mv duqv. Ninh mbuo maiv zipv Yosepv benx guanh. Benx jienv muoz-doic mv baac ninh mbuo mv zipv ninh benx guanh. Ninh mbuo buatc ninh taux nor, ninh mbuo gorngv waac-njomc, gorngv daav za'eix oix daix ninh. Mangc gaax wuov, wuov dauh loh, ndau wuov nyei Yosepv taux loh, zuqv jienv nyei deix lui-ndaauv taux loh. Ninh aengx daaih gorngv mbuo oix zuqc aengx mingh zoux ninh nyei bou, zoux ninh nyei nouh loh. Ninh nyei gorx mbuo haiz buatc ninh daaih daav jienv za'eix oix daix ninh hnangv. Dongh mv deix ziex hnyangx nyei ziangh hoc, ninh mingh mangc ninh gorx nyei ziangh hoc, ninh gorx mbuo kungx daav za'eix oix daix ninh. Ninh oix zuqc diev ninh nyei muoz-doic, mbuo zoux doqc zoux cunv ninh. Ninh yaac dongh wuov ninh zuqc maaic nyei ziangh hoc, zuqc mingh zoux nouh ziangh hoc, ninh yaac zuqc diev kouv, diev nyaiv, ndaangc ninh haih duqv longx. Mbuo buatc ndau wuov nyei Yosepv ninh duqv zipv nyei jauv-louc, ninh buangh nyei za'gengh njaaux mbuo camv haic. Ninh za'gengh njaaux mbuo ih jaax hnoi, bun mbuo haih maaih noic diev duqv, bun mbuo maaih noic haih ei jienv Tin-Hungh dingc bun mbuo nyei za'eix. Yie mv maaih qangx dorh mbuo mangc mv deix Ging-Sou oc. Mbuo haih ndau wuov nyei mangc taux yiem Tin Deic Douh 37 zaang, gorngv taux Mosepv nyei, Yosepv nyei ziangh maengc camv nyei yiem naaiv. Longc jienv nyei forv-zeih bun mbuo se yiem mbuo zuqc wingc nyei jauv, mbuo buangh zuqc kouv, mbuo buangh zuqc naanc zingh. Naaiv benx yietc norm longx haic nyei hoqc hiuv bun mbuo. Yie, mienh muoz-doic, yie mbuox mbuo gorngv, se gorngv yie mv zuqc yangh jauv-wingc, yie haaix nyungc yaac yangh jauv-zaqc, jauv-zaqc, jauv-zaqc nor, yie sienx gorngv yie mv dongh yietc dauh mienh ih hnoi. Yie haih gorngv duqv hnangv nor nyei. Se gorngv yie mv zuqc yangh jauv-wingc, yie mv zuqc buangh zuqc ndau wuov ziex nyungc aqc nyei jauv bun yie nor, yie nyei mv dauh lov nyei hnyouv yie daaih mv tiuv, yie nyei maengc hnamv daaih daaih mv tiuv. Kouv nyei qangx, aqc nyei qangx, mbenc yie samx mangc gaax yie nyei maengc, mbenc yie corng gaax yie ganh, yie zoux nyei jauv naaiv horpc nyei fai mv horpc. Mv horpc nor oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih duqv horpc daaih. Hnangv nor yie sienx gorngv yie ganh zuqc buangh zuqc kouv nyei jangx, tengx yie zorng-mbenc njaaux yie ganh, fingv yie ganh. Mbuo buatc Baulo gorngv taux sai-gorx, mv maaih haaix dauh sai-gorx nyei sienx fim ndau wuov nyei za'gengh nernh nangh hnangv Baulo nor. Yaac weic haaix diuc? Weic zuqc ninh zuqc buangh zuqc kouv jiex, ninh buangh zuqc aqc jiex, buangh zuqc ging-borqc camv jiex, ninh buangh zuqc daic maengc nyei qangx gauh camv jiex ganh dauh. Liuz wuov bun Baulo nyei sienx fim gauh wuonv gauh henv. Hnangv nor maaih qangx mbuo mienh muoz-doic, mbuo yangh jauv-wingc zuqc yangh lauh nyei, maaih deix se yangh mv lauh, maaih deix mbuo nyei jauv-wingc haih benx mbuo nyei baengc, baengc hoic jienv mbuo, oix duqv longx yaac mv haih longx faaux. Mv gunv hnangv haaix nor, mienh muoz-doic aac, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnoi-hnoi muonz-muonz bungx m'zing mangc jienv mbuo, mbuo buangh zuqc nyei kouv ninh hiuv duqv gauh longx mbuo. Ninh maaih ziex nzunc mbuo daux gaux, mbuo daux gaux tov nyei waac, mbuo zungv maiv haih ndau wuov gorngv mv cuotv, mv baac Tin-Hungh ndau wuov nyei bun Singx Lingh dorh jienv mbuo, dorh mbuo nyei daux gaux waac haih mingh taux Tin-Hungh wuov. Ging-Sou nyei waac-mbungh bun taux mbuo. Mbuo buatc yiem Matv^taai 22 zaang, Matv^taai 12 zaang 22 yiemc gorngv, Yesu ganh gorngv, Weic yie, zuangx mienh oix nzorng meih mbuo. Mv baac haaix dauh diev duqv taux daauh ziouc duqv njoux aqv. Weic yie baamh mienh fai zuangx mienh haih nzorng meih mbuo. Weic yie, weic mbuo diev nyei jauv, m'nziex mbuo haih oix zuqc maaih camv nyungc laanh jienv mbuo, mbuo mv duqv yangh jauv-zaqc. Mv baac Ziouv Tin-Hungh gorngv, dongh diev duqv taux daauh wuov deix oix duqv njoux aqv. Matv^taai 24 zaang da'juov yiemc, Yesu ganh mbuox sai-gorx mbuo, taux wuov zanc meih mbuo ziouc zorqv jiu bun mienh zoux doqc yaac daix guangc laaix yie maanc fingx mienh oix nzorng meih mbuo. Maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo nyei hmuangv doic nzorng mbuo. Maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mienh camv nzorng mbuo. Ih zanc mbuo buatc maaih mienh sienx Tin-Hungh yiem ganh norm guoqv, sienx daaih liuz zuqc zunc cuotv laangz, zuqc domh mienh maaic guangc, zuqc muoz-doic gaeng jienv mborqv duqv kouv gau, heuc cuotv Tin-Hungh, mv cuotv, domh mienh diex maac gaeng jienv mborqv, gaeng jienv ndau wuov nyei zoux doqc, maaih deix gengh oix zuqc ndortv maengc. Yesu gorngv nyei waac gengh zien. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh haih buangh zuqc seix hnyouv nyei sic camv haic. Mv baac Ziouv Yesu gorngv, mv gunv hnangv haaix nor, yie oix caux jienv meih mbuo yiem. Da'nyeic Ti^mo^tai da'faam zaang 12 yiemc mbuox mbuo gorngv, haaix dauh oix caux Giduc juangc maengc ziangh, gan longx Tin-Hungh, wuov dauh ziouc zuqc mienh zoux doqc. Ih jaax hnoi mbuo hiuv duqv gorngv maaih mienh zuqc zoux doqc camv haic. Yie yietc norm leiz-baaix njaaux Ging-Sou i nzunc yiem dienx taaih, maaih mienh gorngv zingh ginx. Ih zanc yiem Zong-Guoqv nyei mienh maaih mienh sienx jienv Tin-Hungh camv jienv camv jienv daaih, mv baac gauh camv m'sieqv dorn sienx. Sienx daaih zuqc ninh mbuo nyei nqox mborqv, zuqc ninh mbuo nyei nqox zoux doqc, gengh kouv nyei. Ninh mbuo muangx Ging-Sou nyei ziangh hoc, muangx njaaux nyei ziangh hoc, ninh mbuo zungv zuqc daux gaux tov Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei nqox mingh lengh mingh. Mba'hnoi nor, yie tengx dauh muoc jiex wuom nyei leiz. Ninh nyei nqox yiem jienv nor, ninh daaih maiv haih duqv jiex wuom nyei leiz aqv. Ninh mbuo maaiz wuov tongv daaih liuz zorqv wuom zaangh jienv liuz yiem biauv gu'nyuoz, ndau wuov nyei ziemx ganh yiem naaic nor, dorh ninh mbuo jiex leiz yiem ganh nyei biauv. Liuz ninh mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, se gorngv yie nyei nqox yiem jienv biauv nor, yie maiv haih duqv jiex wuom nyei leiz aqv. Liuz aeqv, pou-tong naaic ninh nyei nqox daaih a'loc yiem biauv nyei, weic zuqc maiv maaih gong zoux gong saa daaih. Ninh daux gaux tov liuz, taux norm hnoi Tin-Hungh ganh bun qangx bun ninh nyei nqox cuotv wuov naah mingh, yaac mingh lauh nyei, mv zeiz mingh dangh nzuonx, mingh lauh nyei, bun ninh duqv jiex wuom nyei leiz jiex ziangx nzengc mingh liuz aeqv, cingx daaih ninh nqox cingx daaih nqa'haav nzuonx. Maaih mienh gengh hnoi-hnoi muonz-muonz oix zuqc njormh jienv wuom-mueic weic sienx Yesu mv norm mbuox. Liuz yaac ninh mbuo duqv buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac laengz jienv, Tin-Hungh ei jienv wuov zoux. Fi^lipv^poi da'yietv zaang 29 yiemc, Tin-Hungh nyei waac ging hnyouv mbuo gorngv, Tin-Hungh ceix en bun meih mbuo fu-sux Giduc, se maiv daan sienx ninh hnangv, yaac oix zuqc weic ninh siouc kouv. Mbuo sienx Tin-Hungh maaih qangx mbuo zuqc weic Tin-Hungh nyei mbuox siouc kouv, maaih qangx mbuo zuqc weic Tin-Hungh nyei mbuox diev mbuo buangh zuqc nyei baengc. Gunv diev weic Tin-Hungh. Mv zeiz Tin-Hungh maiv hnamv mbuo. Maaih mienh yie mbuox ninh mbuo gorngv, mbuo buonv-sin maaih baengc daux gaux liuz mv longx, daux gaux mv longx naaic, Tin-Hungh mv hnamv meih fai? Maiv zeiz. Naaic meih ganh nyei buonv-sin nyei baengc zoux hoic zuqc meih hnangv. Mv maaih tiuv yietc nyungc Tin-Hungh hnamv meih nyei jauv. Maiv maaih yietc nyungc zoux bun mbuo haih nqaeqv duqv fai haih tiuv Tin-Hungh maiv hnamv mbuo naaic, maiv maaih yietc nyungc aqv. Mbuo ganh haiz mv maaih noic diev mv duqv hnangv. Ging-Sou nyei waac maaih ziex norm dorngx longx haic bun mbuo, laengz nyei waac bun mbuo haih jangx duqv. Nzamc Leiz-Latc Sou 31 zaang da'luoqc yiemc hnangv nor gorngv, meih mbuo oix zuqc henv zungx jienv daamv. Maiv dungx gamh nziex ninh mbuo ziouc haeqv ganh, weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, caux meih mbuo mingh. Ninh yietc liuz maiv bungx ndortv meih mbuo, yaac maiv guangc meih mbuo. Naaiv benx mbuo nanv duqv jienv nyei waac. Baamh mienh gorngv nyei waac mbuo nanv jienv lorqc. Mv gunv mienh laengz ndongc haaix longx mbuo nanv jienv, mv baac Tin-Hungh nyei waac mbuo nanv duqv jienv. Nzutv nor nyei waac bun taux mbuo. Jangx jienv oc, yiem mbuo nyei maengc, mbuo yangh nyei jauv maaih camv diuh nyei, maaih camv nyungc longx bun mbuo nyei. Maaih deix mbuo buangh zuqc longx, maaih deix mbuo buangh zuqc aqc. Se gorngv meih zuqc yangh jauv-yuonh, yangh jauv-baengh, mv zuqc wingc jauv nor, laengz zingh Tin-Hungh, dongh la'kuqv, dongh laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac se gorngv maaih qangx meih yangh nyei jauv maiv yuonh yietc deix, maaih mbaengx, maaih mbong, maaih kamx, maaih jiex ndongc haaix juix, Tin-Hungh nyei qaqv gaux duqv mbuo longc yiem norm-norm qangx, yiem norm-norm sic gen, norm-norm ziangh hoc. Mv dungx la'kuqv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh laengz nyei waac. Ndau wuov nyei, yie loc jangx jienv mv dauh fin-saeng, Doctor Pastor Jack Graham. Yie muangx ninh zunh doz camv nyei. Ih zanc ninh mv zunh doz yiem dienx taaih aqv. Ndau wuov mv duqv muangx ninh aqv. Mv baac ninh gorngv nyei waac maaih eix leiz haic bun yie. Yie haiz liuz, yietc liuz mv la'kuqv ninh gorngv nyei waac. Ninh gorngv, An untested faith is an untrusted faith. Faan benx mbuo mienh waac nor, mv duqv seix liuz nyei sienx fim se benx maiv haih longc mv duqv fai sienx mv duqv nyei sienx fim. Dauh dauh nyei sienx fim oix zuqc seix mangc dangh, oix zuqc seix liuz wuonv nyei, wuov nzunc aeqv, mbuo cingx daaih haih longc duqv. Maaih mienh seix liuz za'naaic ndortv mi'aqv. Buangh zuqc aqc nyei jauv, buangh zuqc aqc nyei qangx, cuotv Tin-Hungh, cuotv Tin-Hungh mi'aqv. Hnangv naaic mv duqv seix liuz nyei sienx fim, mv duqv seix jiex nyei sienx fim naaic benx bangc maiv zuqc nyei sienx fim, benx bangc maiv wuonv nyei sienx fim, kaux maiv wuonv nyei sienx fim. Mv baac dongh seix liuz, yiem jienv, buangh zuqc ndongc haaix aqc, maiv bungx ndortv, buangh zuqc baengc ndongc haaix kouv, maiv guaix Tin-Hungh, buangh zuqc sic ndongc haaix hlo, maiv guaix Tin-Hungh, aengx jaa lorz Tin-Hungh, aengx tiuv hnyouv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Wuov deix mienh, wuov nyungc mienh zien, zien sienx fim, zien jiem. Zien jiem mv gunv zuqc douz sinx mbu'ziex nzunc, ninh maiv waaic. Ninh yiem jienv nyei. Tov bun Tin-Hungh nyei waac benx douz sinx mbuo, bun mbuo ndau wuov juangc jienv doqc nqa'haav laai ndau wuov nyei Ging-Sou. Mienh muoz-doic zueiz lauh aqv nor, mbuo jiez sin daaih ndau wuov juangc jienv doqc mv yiemc Ging-Sou liuz, yie dorh mbuo daux gaux liuz dangh mbuo aengx borqv jienv taux jiu-baang nyei gong oc. Hiuv duqv mbuo zueiz lauh nor, bun qangx mbuo souv dangh sung dangh jaiv. Hnangv nor mbuo yietc zungv caux jienv yie doqc oc, doqc mienh nyei hnangv. Ndau wuov nyei janx nyei se bun dongh wuov liouc janx waac wuov deix doqc. Mbuo doqc mienh nyei gu'nguaaic wuov oc. Mbuo doqc yiem I^saa^yaa 41 zaang da'10 yiemc. Yietc zungv juangc jienv doqc cuotv jiex oc. Yietc, i, buo. Maiv dungx gamh nziex, yie caux meih yiem. Maiv dungx hnyouv namx, weic zuqc yie zoux meih nyei Tin-Hungh. Yie oix bun meih henv yaac oix tengx meih. Yie oix longc yie baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih. Mbuo yietc zungv gorngv, Aamen. Aamen. Nor mbuo zueiz njiec duqv oc.